Bisan pa ako sa imo mapahirayo, an akon gugma diri gud magbabag-o. Ikaw an bungto nga akon gintuboan, sa imo dalan akon pitad mabalik man. Diri mahihimo panahon hingalingtan, daplin san baybayon, uyag san kabataan, pinit san harupoy nga sa panit naharok, kalipay san nanlabay sa dughan dinulok. Tul-id ako nga waray-waray sa kasingkasing, takos an pakig-angay. Inin bakandi san akon ginikanan, magpapabilin tubtob sa lubnganan. Usahay takna san kapurian, kita nabaya sa bungto nga natawhan. Kun may-ada rason diri ka pagpupugngan, lakat san panahon, mga pitad mabalik man. Diri angay nga aton igsalikway, kalipay ngan kasakit sa mga naglabay. Ini an takdong san aton gintikangan, sadang balikan an bungto nga gintuboan. Mabalik man.